بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. 251-нчи гьадис. Бу гьадис, гьай, сагъа бирев борчу бар буса, шо адамгъа бираз сени янынгдан йымышакъ болмагъа, яхшы болмагъа чакъыра. Дагъы да бирев ант эте, яхшы зат дагъы этмежекмен, дагъы маслагьатгъа гирмежекмен деп айта. Масала, гёрдю, эки адамны ярашдыраман деп, оьзю отгъа тюшюп алды. Экиси де муну отгъа салып къойду. Ба, Аллагь учун, дагъы мен сизин арагъызда маслагьат этмеймен дей. Англаймысан? Ва башгъаланы арасында маслагьат этмеймен дей. Къабунуп айтды. Гьали шолар оьзюгер салып къойгъангъа. Бу чу яхшы этме къарагъан деп. Ба, неге ялгъан айтгъан эдинг деп, о да башлады. Сен гьали шоланы барын да гётерме тарыкъсан. Аллагь учун этген бусанг, олар яхшы болар деп айтгъан эдим. Пайхаммар алайгьиссалам шулай айтгъан саялы айтгъан эдим. Эгер шо ерде ялгъан айтгъанынг ачыла къалса, шолай айтма тарыкъсан. Дагъы алайса, оьлтюрюгюз, о да сагъа булай деп айта, сен де булай деп айта эдинг деп, шулай айтма тарыкъ эдимми деп айтасан. Англаймысан? Гьали къарайсыз. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوت خصوم بالباب عالية أصواتهما. Бир керен эшитди Аллагьны элчиси эшик артда эришегенлени тавушларын гётерген биринден бири бек. وإذا أحدهما يستوضح الآخر. Олардан бириси буса, ويسترفقه في شيء, я, сабур бол, йымышакъ бол деп бири айта. Бириси бек гётерип къычыра, ай деп. وهو يقول, о бириси айта: والله لا أفعل. Аллагь учун этмеймен деп бириси къычыра болгъан. Не зат этмей? Не зат этмейсен, не болгъан? فخرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси олагъа багъып барды, чыкъды. فقال, айтды. فقال, айтды: أين المتألي على الله لا يفعل المعروف؟ Къайда шо Аллагь булан ант этеген адам, яхшы затны этмежекмен деп? Ай, о бириси сорай эди чи, тилей эди чи, бираз яхшы бол, бираз сабур бол деп тюгюлмю? О яхшы бол, сабур бол, токъта деген зат, яхшы затны эт деген маъна. А къайда о бириси мен этмежекмен деп ант этеген адам къайсы деп сорады булагъа. فقال, айтды: أنا يا رسول الله, менмен, гьей Аллагьны элчиси деп. فله أي ذلك أحب, шогъардыр къайсы оьзю сайласа. Сюйсе берсин, сюйсе токътарман деген. Сабурлукъ этермен. يستوضع деп айтагъан зат, я, масала, борчу бар 100 000 манат, я, бир 20 000 манатын тайдыр, 80-ин берейим, магъа къыйын деп, масала, шу бираз борчун аз этмеге тилей деп айта. О маъна يستوضع. يسترفقه, я, бираз, я, къабунма, йымышакъ бол, алгъасама деп тилегени يسترفق деген сёз. Гёресен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буланы арасында маслагьат этди. Маслагьатны арасы чы. Гьали эки адам эрише тура буса, ериндеги алмагъан буса да, оьлсюн еринде деп къоймай, шоланы арасына гирип, токътагъыз гьали, сабур болугъуз гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай айтгъан: шо борчунг бир гесегин къоюп къойсанг, шо сагъа садагъа. Сен булай садагъа этесен чи межитлеге, ёллагъа, тюгюлмю? Шо аман, гертиден де шо адам болмай, къыйын яшайгъан адам. Шогъар эт садагъа. Шолай маслагьат этмей. Амма о адам двухсотка джипге минип айлана буса, гьа? Ары уьйлерин евро эте буса, муну акъчасын бермей буса, о вакътиде айтасан, о бирисине къабунуп: эй, копей ёкъ эли, муну акъчасын бер, о джипге сен эккенин берсин, тёксенг гете бу акъча. Или налог тёлесенг гете бу акъча. Огъар да айтма тарыкъ олай болгъан заманда. Англашыламы? Пайхаммарны гьадислерин бир якъгъа къоллап, бириси якъгъа зулму этип къойма да ярамай. И шунда бир дагъы баян зат болду. Ант этме ярамай яхшы затны къоймагъа, ай, этмежекге. Антны яхшы затны къояжакъгъа къоллама. Бир заманда да. والحمد لله رب العالمين. Бир дагъы алгъасамагъа да чакъыра эришегенлени гёрген заманда маслагьатгъа. Шу кёп аз бар. Кёп аз адамлар бар. Башгъалар эришген заманда маслагьат этмеге алгъасайгъанлар. Гьар ким оьзю ойлашып къараса, бирев булан эришген заманда, гьа? Нечик шо адамланы экисини де юреклерине къыйналмакъ бола. Оьзюнюки нечик бола? Шо гелип арасына бирев маслагьат этип чечсе, ял болуп къала экиси де. Душманлыкъ биревге де тарыкъ тюгюл. Валлагьи, тарыкъ тюгюл. Бирев де о душманлыкъ булан ял болмай ва сююнмей. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. ربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.